Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah. Allah tabarak wa taala more bála raikké, mor adoror Rohingya bái boinaindóre yó bála raikké buli acá gorómor. Mui uggúa ódode onorá Rohingyar bútore kessú hotá, kessú uddecco hotá loiyóre házir óiyom. Bangladecót mazé Baluháli kemp, kemp 11, kemp 12, ze manúiccúne oinnún der, ze manúiccúne zulúm gorér, hínin bekkúlon ódode Rohingyar bútottu gorér de hénnan zana giyé. Uggúa NGO zodi Rohingyar kemor bútore zodi góilto sádde óite gile 10,000, 20,000, 50,000, héndilla gúic di gúic diyóre Rohingyare modot goríbolla góilto saile ódode Rohingyare test diyóre góla forer. Kempor maincé kempor manúicore ódde ódde Mogóttu beci bec bec zulum gorér. Iín bekkúlun átolde Mog bagir. Mog bagille hát goríyore itará gorédde. Mog bagille hát goríyore gorédde. Kemp 12t mazé, Baluháli kemp 12t mazé ze górgún fuijjé, hínin gór hínin fura diyé de nizor femilittú maincé, nizor femilir, nizor gór nize fura diyé de, tiañ loi besa kina óiyore. Cámottú aiyé de hénna ruza mor báiyain. E fura diyé de manúiccún zaibo hoçé, háibo ki? Ze bái báiye fura diyé, hé bái báiye ekkán meli thúda hotá hín loiyóre sinta no goré. Hínin bekkún tiañlla buliyóre gorédde. Mui ekkán hotá hoibolla, ze fura diyé tar ekkán hotá hoibolla buli hoiyóre mui ekkán aros gorómor, bála ói zagói cómot aite. Hono hálotot mazé hári no faribá tuáñra, tuáñrattú eddin mora foribó, Rohingya mozlumoré aró zulum gorór diri. No faribá hári honodin, aijja noóile hailla noóile furu hámaká mora foribó. Tuáñra cómot aite bála ói zagói, ziín goijjó hínin Allar hañsé maf soógoi, hámaká honodin eddin no eddin mora foribó. Duniyar mazé tiañ foicá hoó de hínin ki jinis? Aijja tákile hailla nái, hailla bínna morile ki juab diba mor báiyain? Hailla bínna morile onorá ki juab diba? Rohingyar kemor mazé zodi UNottú, UNHCRottú zodi racon dibolla golile, hítararé zodi mazi ókkolore, héd mazi ókkolore zodi ódode tiañ foicá zodi héndilla gús sabaiyóre, héndilla test loiyóre, gola forer héen goille, becók bafe de hotá, ó báiyain. Buzí faron né kessú onorá? Onorá kessú buzí faron né? Allah tabarak wa taala onoráre buzí faribálla toufik douk. Cómot aite onorá buzí aiyó. Aijja, hailla, furu, toccú hámaká mora foribó fottek báiyottú. Allar waste tuáñra gom ói zogói, hono hálotot mazé tuáñra basi no faribá. Bondar dórattú hári faille yó Allar dórattú tuáñra honodin hári no faribá. Allar dórattú honodin tuáñra hári no faribá. Cámottú aiyé de hénna ruza. Fottí bosór bosór, fottí bosór bosór Rohingyar uore mozlumor uore zulum, mozlumor uore zulum. Ki cúru goijjó ó báiyain, Bangladecór muhájer kemor báiyain? Noóile ite dórai der, noóile ute dórai der, noóile itará loi besa zar, noóile uitará loi besa zar. Onoráre Allah tabarak wa taala buzíbar toufik douk. Onora buzí faiba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.